hakin norok notice ni borok no protect claiming hakai mainland India o notice ni borok rung srungna bagi fano samung claiming ni bagi fano job claiming ni bagi fano tourist ni bagi gurungna bagi fano thanga ke racism claija hakai chingi Chinese momo hunai jatre potre claija hakai buthar jaga ke norok jushino omno control claiming hakai jungno separate country ridi jungno Kwtal Haktor ridi ni kwbangma koktuma hayake social media ni bisingtui kwbangma burung tabu ama amte hai salai tonglaimani viral engjak jung nugo jepro angel chakma Uttarakhand Dehradun no je butharjangmani racism khlaiye amoni bising social media o tabu kwbangma burung amte hai je separate country hayake Kwtal Haktor sanlai tonglaimani notice no amo hai jung social media ni bisingtui nugo haike amona banango haisi tumani bagi himalaya amsuk busuk sosinai omo kaise ya kani haise kwbangma chungnugo corona ni jorora gobo kwbangma chini yang ni bororo bong yang o mainland India phasingo rungsrungnai ro corona hai ira hini hinjago hai kwbangma a jorabo hamla khlai butharjaka je 2015 no bo Delhi o kaisa footpath o Arunachal ni khoroknai student jula borok bujaka jingki Chinese momos nei hai borok kok phirok tini jung India ni si ne amte hai kok phirok ha borok khorngnai bujaka tei bo tongo saosi kulpaya hai phana sa amono justice renani amono kaham ke rule ni bisingti slamnani amo borok try khaya hai ke je angel chakma Uttarakhand Dehradun no butharjamani racism khlaiye amono a jaga ni CM tai police rok tom sawitong amo kuno racism niya te onyoni se borok amte haike kok banglai butharjago hne borok amo kholobnani chesta nai tung borni nahan nai busuk plan bongni te angel chakma ajago langma chomani ajagani government ajagani sarkar tom khlaini nai tong bong no rang renani nai tongo je bothimani langma chomani amsuk rang ne haike a justice kai borok renani bage amon kha kok se saya ulta pulta sai tong racism ya haike borok no thimani composition ni nai hai ri nai rokhnai haike amoni bagay nyango sigang ni video bo saka borok o India ni borok notice ni jagan to claim khayu haipano o jaga ni borok no bong ni borok ni wansugya bong ni family ni borok India ni borok ni wansugya borok racism khlayo omono borok onya jaga ni borok ni wansugo China ni hini hino borok bengai layo borok jes kapana nasile jaw haji sung hai mukhang borok rong bo jesa try fanong tongthung amon sayadiba borok Bangladesh no sa hamjang manu tab notice ni borok no hamjagya notice e matro kaisa hamjag borok jaga nanani haike o jaga ni borok no kha borok hamjagya haji khoroksa khorone hamjang manu khoroksa khorone racism khlayang manu o India o haike nor jotono saimano 140 crore tongo o India o population haike o 140 crore ni bisingo 10 crore no jung hai borok no sajagya hangkhe naina si busuk songka bangi tongkha amoni bagini to amte haike butharjago toktarjago khlaijagi tongo chini borok chini yang notice ni borok whole notice ni borok jung amte hai je face racism khlaijagi tongo haipano kurfano borok justice renani bage amono try khaya tabo angel chakma butharjangma sananya ja jaga ni government a jaga ni police rok se puilao to 3 din lagatar borok a jaga case renai mani borok case naraglia ake tabo ha ke je chabrjangma yagulo kwbangma viral ma yagulo borok case najang gei pai borok tom sawitong amo racism ni kesya amo onyoni sehnai sawitong borok haike a jaga belai khamo joli jangnai ko haike lab laisi ma singsa tumani bagi male chung sak India ni hini sai tong bose chung chini kok khana jagya chung minorities chung onyo mukhang chung Chinese chung Nepali hinjagi tongu amoni bagi nango notice thancha haike chung je bakso social media ni bising tamu notice ni bororo te kwbangma leader rok je demand khale tongmani chung Kwtal Haktor nango hai irai nei amo sawini tongna nango tumani bagi himale borno kisa kiririmani rena nango omo manthu manya thu amo to saimiya amo sombhob gre haji haipano omo kirirani bagai ama amti hai chung bongni khoktui bongni khunjo khnarena nango haji haike je bor kirijagai chungno tebo care khainai chini bagi tebo rules ramnai chung kahamke tongnai ni bagai ango jatra potre racism khlaijak yangnai ni bagai haike amno tui nor tam sanamu chung comment bisinti ki saimano o video na chajakal like redi share khlaidi joto borong ni thani no channel na subscribe khadi bell icon click khadi japur Kwtal video daw nong noro notification sogini bagai hambai khulumka kaham tongmai